makai i Topa Jesu nung zui khawm ni. I sih dong Pasian in ah leitung nuntakna ah nuntakna hu hong kawm tantan ama nung zui khawm ni cih maw. Tua anniversary le song hi. Hello, dam maw? Tuni hiah vaimim khamtung gam phawkna maw, tu laitak i gam buaina tawh i lungsim hih ngiai nuaina tawh maw, vaimim cim ua nu ngei in tuni ko a dingin ah anniversary ni zong ka muakna uh tawh hiah Zogam phawkna tawh hi tengah vaimim cim. Ya. Me kha ka hang. Cih dan hi tuni hi teng mun dangah pai lo in ah ne khawm lo dia maw mate. Tua kawm in ah maw ngaih no. Tua cin khawm beh za khawng na sawh khawm nop le sawh khawm maw. I vaimim cim in ne kawm a, tu kal pen nung nipi ni pen pasal pa in ah Palm Sunday ci ven maw. Hosanna ci a Jesu Jerusalem ah a lut nai ven maw. Hong thehsak uh. Jesu Jerusalem ah a lut nai ven maw. Tua tu kal pen ama i gim thuakna maw, ci nei ama gim a thuakna. Tua Jerusalem pan a lut khit ciangah amah tua Calvary mual tung lamah thungen ni. Kong biak ka Pa Pasian, tuni ko nupa, Pa Pasian, no nupa ka suah theih nading un ah ka ki-it ka kingaih zo kum 9 le kha 1 hong cingsak na hih man nuam ung. Ka nupa in ki-it semsem in Topa nangma nasepna sungah Topa aw, haksa ta leh nop ta leh puk lo hoih lo in a dingtang zo dingin ka nupa in thupha hong pia ngiat ta in. Jesu min suangin ka zangkhawm kong biak ka Pa Pasian aw. Ok. Tua le ngaih no hi vaimim cim i nek kawm in ah maw, Pasian thu themkhat gen ni maw. Tua Monday pan Friday kikal pen tua Jesu gim thuakna e. Tua Jesu gim thuakna ah amah tua Jerusalem pana gualzawhna ah a lut khit cianga amah Calvary mual tungah a sih hun ding a paipai ci ni, tua lama paipai maw. In tuni ni thum ni, ni thum ni bang ahih leh pen mi pawlkhat ten a ciaptehna ah hih Judah Siakazui e, tua Judah Siakazui in ah bangci dia a lehhekna ci mai leng maw, amah i a nungzui hihna pana khawl a, amah a nungtolh suak ve maw, tisa phauh zong suak ve maw, amah mai le. Tua hi in ah amah tua Calvary mual tung lamah, singlamteh lamah amah a sih ding lamah zuan a paipai hi in ah, tua sungah ka phawk khat om e, kong sial nop khat om e. Hiam ciam dih ni. Hala sai. Vaimim nek loh zawh sawt in ah. Lim tak e. Khamtung bang phawk zen ing e. Ka neu lai uh bang ka mit kha luai dandan e. Tua Jesu in nungzui 12, 12 mah le, 12 nei maw. Tua 12 a neih sungah thum pen a mai a kinaih zaw deuh lawm. A tuen lu ci nei maw. Tua a tuen lu Peter, John, James maw. Tua ciangah amah tua banga nungzui nei napi in ah, tua nungzui a neihna sungah 12te tawh amah omkhawm, kithuahkhawm, an nekhawm, kum 3 val bang tua banga a omkhop khit uh ciangah amah hun nunung lam ahih ciangah aman gen ci ni, kei Calvary mual tungah ka hun nunung ding, ka hun hong tung ta hi ci e. Tua ka hun hong tung ta hi a cih khit ciangah tua bangah amau kithuahkhawm in ah, no teng lak panin ah khat in ah kei nong lehhek ding uh hi ci e. Tua kong lehhek ding a cih ciangah tua Judah Siakazui zong tua bangah paikhia ci ni. Tua ciangah aman tua nekkhawm e, tua kei bang hia, kei nong phawk nading a hi ung cih teng aman nana gen e. Tua ciangah amah Calvary mual tung lamah tua ni, tua siampite khut sung le tua na kawm maw, keng paupau kawm ning in ah maw. Tua banga a lawmte, tua a nungzuite tawh hong kithuah ci ni. Hong kithuah khit uh ciangah tua aman thu hilh ci ni. A nungzui amau om lo khit ciang Kha Siangtho a pai ding khawng, a piak ding khawng man gen ci ni. Tua khit ciangah amah i thuneite kiangah hong kihap in ah, tua a tawpna ciangah amah Mual tungah singlamteh tungah si dinga amah thukhenna ding a thuakna lam ding a paipai ci ni. Tua kikal sungah ka gen nop khat om e, tuni hi ei anniversary a kawma zong maw. Tua sungah bang phawk bang ka thu lungsim sungah ngaihsun kha ka hiam cih leh, Jesu in nungzui 12 teel siset. Tua a teel khit cianga mi thum tawh kinai thuah zaw ci ni. Tua kinai thuah zaw ina, tua kinai thuah i mah ta se leuh khatin kisa phauh ci ni, amah na la hek. Jesu bangzah taka lunggim di maw, amah a nungzui di a teel ngiat tena amah na na taisan ci ni, na na la hek. Tua ciangah amah nungzuite, a nungzuite sungah zong tua tena ka cih thum lakah, ama i a duen lu thum lakah Peter, James, John om ci leng, tua teng thum nangawn in a zong pen, tua sungah Peter in pen Jesu thum vei na nial di cih na gen khol leh, bangzah taka tua Jesu a ding a lungtang na mahmah diam a. Tua khit ciangah tua nung a zong i kigen ngei khat e. Jesu Calvary mual tungah a pai toh ciangah, tua Calvary mual lamah zuana a pai ciangah a nungzuite in zui ngam lo e. Tua hi na hiang lamkalah Simon a kici tua mipa khat in ah singlamteh puakpih ci ven maw. Tua ciangah bang ci ni a, amah kia in ah tua singlamteh pua in ah, singlamteh a sih nading singlamteh mualah, bang ci ni a, tua ama singlamteh pua ngiat ci ni. In a nungzuite in zong kuaman zong zui ngam lo. Amah a lawm it mahmah a cihte in zong zui ngam lo e, amah na taisan. Tua lungsim pen aman, tua mihing hi maw kai cia maw, mah zong mihing la hi, Pasian la hi. Zaza mihing, zaza Pasian hi maw kai cia. Tua a lungsim sungah bang ci dia, lungsim gimna ci nei, lungsim hi a ci a sa a kisanna, a kicilpihna, a kipangpaihna, a ci a sate a kisan limnate zong thu khat ci ni maw. A lungsim sungah tua a teel ngiat a nungzuite na amah na le heh, na la hek. Tua ciangah a nungzui sung pan ma zong a lawm it deuhte nangawn in zong bang ci dia, amah na nial e. Tua di nangawn zong thei napi na, aman tua singlamteh pua ci e maw. Tua singlamteh pua ci. Tua singlamteh a pua Jesu pen ei i nungzuih di mawk e. Aman ama i nungkhekhak a zui di a ei hong deih e maw. Tua ciang leitung i nuntakna sungah zong, ei nuntakna sungah zong hih dan in ah, bang ci dia, Jesu nungzui hi mawk i ciang maw, ci nei khat veivei. I ut loh pen zong kituak ding e. Tua khit ciangin i deih loh pen zong kingah thei ding e. Tua ciang i lamet lohte zong hong pai thei mai ding e maw. I muan mahmahte zong i muan na hi lo thei mai thei cih khawng e. Pilna tua i lak theih ding maw. Ahi zonga i sep ding pen, tangtaka i sep ding pen tua Jesu en a, Jesu mitsuan a, Jesu kal nungah en i zuih ding mate tua hong gen nuam ing e. Hih ei anniversary a zong maw, tua i nuntakna sungah Jesu mah mitsuan a, Jesu i hong kalsuansak dan, Jesu i nuntak zia dan en ette a, tua tawh kituak a i hih zawh zahzah ci nei kalsuan khawm ding maw. Anniversary, anniversary letsong hi maw. In ei nupa a zong tua ciang mailam i kalsuan nading le Pasian na i sep nading a zong maw ci nei hi. Jesu mitsuan a, aman bangteng sepsak a, aman bangteng ei a dinga example a hong koihsak maw cih tua i ei nuntakna zong i lak theih dinga, khat veivei haksatna, gentheihna a tuamtuam i deih loh khawng i tuah ciang zong Jesu i gimnate phawk a, Jesu i thuaknate phawk a, aman tua teng khempeuh a zo ahi mah banga ei zong a zo i hih nading maw. Tua i nungzuih ahi i makai i Topa Jesu nung zui khawm ni. I sih dong, Pasian in ah leitung nuntakna ah nuntakna hu hong kawm tantan ama nung zui khawm ni cih maw. Tua anniversary letsong e. An ne ta ni le ke lungdam e. Tua kong gen uh an ne kawm ding ka cih uh le kine kawm thei kei mawk in ah, in tua teng hong hawm sawn nuam hi ung ei. Lungdam e le.